de la chingada. Ay, casi me hago los calzones, güerejo. Ay, Dios mío, pero bueno, ya llegamos al aeropuerto de Kelowna. Estamos en el estado de British Columbia. Todo eso. Ok. Muy grande está. Qué bonito está. Por esta parte está caliente el agua, no mucho, pero es más caliente de otros lugares. O sea, caliente, llámenle ustedes a 10 grados. Sí, es como 18 grados. 20. A ver, venimos a un pueblo que se llama Vernon a hacer las compras de comida, porque allá donde vamos no hay súper. Hay un supercito, pero venden cosas muy básicas. Es el pueblo donde la gente normalmente viene, baja a hacer sus compras, se regresa a sus casas en los bosques, en los lagos, en los campers. Bueno, vamos a hacer las compras porque no tenemos comida. Me gusta el jamón de pavo. ¿Esto me gusta? Por el sándwich, quesadillas, frutas, allá está, ¿de qué lado? No, mejor esperamos. Esperamos a la temporada de cerezas canadienses. Miren, estos aguacates son de México. Yes. Lo malo es que están muy verdes. Aquí ya vamos a pagar. Esta es una caja de autopago. Prácticamente tú eres tu propio cajero. Aquí están los dos pack and pack. Estás listo para trabajar de cajero en México. Un día maravilloso, soleado, como 23 grados. Ya llevamos las compras. Estos carritos funcionan con una moneda de $1. Entonces solamente así se abre la cadenita y ya te puedes llevar el carro a hacer las compras. Si tú no llevas el carrito, pierdes $1. Así que esa es una manera de obligarte a que lo pongas en su lugar. Bueno, este pedazo son muchas curvas, entonces yo me mareo mucho aquí. Me mareo, normalmente me tomo una Dramamine, pero me da sueño. Entonces maneja despacio, güeyito, porfi. Sí, está bien, ¿no? Les voy a enseñar cómo están las curvas para que vean por qué me mareo. Qué bonitos paisajes. Wow. Miren, aquí hay muchas cascadas. Ahí hay una. Qué bonita. Wow. Son un tipo de tulipán. ¿Cómo hacen la opium? What? La planta de opium. Ah, mira, ahí está el bulbito del... Oh, wow. ¿Ese es el opio? No. Déjame arranco. Vamos llegando. Entonces ahorita ya llegamos. Ve lo que está allá, al fondo de ese lago. Vamos a ir en el barco. Voy a manejar. Y todo este espacio que ven aquí es una pista para aterrizaje de aviones. Hay un avión ahí que ya se va. Ahí viene, ahí viene, ahí viene. Me salí a respirar el aire puro. Miren qué hermoso está todo. Así que de verdad se antoja salir a caminar entre todos estos pinos. Y bueno, pues acompáñenme, ¿no? Vean qué vista tan bonita. Aquí está el lago, la marina. Ay, es espectacular. La verdad es que este lugar me encanta. Vean que está muy calmo.
está la cancha. Tengo una anécdota de este lugar. Una vez me fui hasta allá hasta abajo en la moto y resulta que se me apagó ahí y como es de crán, no pude echarla a andar y me tuvieron que ayudar unos vecinos de estos departamentos que se ven aquí. Aquí está el restaurante. Le voy a decir a Mario que me traiga a comer un día. Está delicioso y pues sirve que jugamos golf. Yo no sé muy bien, pero pues sí me entretengo. Oh, look at this guy. Una foto. Me hace un video. Está volteando. Hay que tener cuidado porque puede que anden aquí comiendo. Me ha tocado ver varios como este, miren. Fresas naturales. Muy delicioso, ¿eh? Las puedo recaudar todas Sí. y hacemos un milkshake. No, milkshake, se come así ¡Guau! natural. Son muchas, mira todo esto. Sí. Oh, pues vamos a arrancarlas antes de que se las venga el Sí. oso a comérselas. Vamos a poner un fuego, a comer fresitas. ¡Ay, una tortuga! ¡Ay, está comiendo fresitas! ¡Wow! Está grande. Sí. Oh, ¿viste qué tiene? No sé si tiene sus huevos adentro. Ah, está haciendo algo para los huevos. Yo creo que va a poner un huevito. Ah, porque tiene los huevos. Sí, mira, está buscando. Dos, tres. ¡Qué frío! ¿Está frío? ¡Oh, my God! Ok, ¿hoy o mañana? Ahí va. Está frío, ¿eh? Nunca en mi vida me ha aventado un clavado. Nunca, jamás en mi vida. La próxima vez no voy a tomar cerveza. Para desnomear. Pa' que te sueltes poco a poquito, porque pa' vacilar no hay que salir de Puerto Rico. Un diente de león gigante. Otra vez. Wow, 10 veces. No sabes. No, pues está muy gigante. Ahora él entiende todo. El secreto con No puedes. Qué bien. Solo de los demás. Looks like a taco bar. Pasta bar with a Mexican twist. Yum. Are you only gonna have one? Gabriela. Oh. Next Bruno Mars right here. It's Bruno. Oh, I'm filming. I'm a cameraman. Come up here if you want to help the man play. Come on, let's play. Come on. Ritmo nuevo que traigo para ti. Keep going, guys. You want to play? Come here. Come on, kids. Come on up here. Come on. You follow them. You follow them. Go ahead, follow them. Si te gustó este video, ¿qué esperas para suscribirte, compartir en redes sociales, activar la campanita? Y aquí nos vemos en mi próxima aventura.